Moni pa The Voice kulikonse Malawi komwe tiupezeka. Poyamba ndiyamikire kwambiri President wakale wa dziko Profesa Peter Mutharika chifukwa cha dongosolo labwino kukaona anthu ku Blantyre amene avutika ndi madzi. Ndikukhulupirira kuti muyenderanso madera ena onse Mulanje, Mwanza, Thyoloyu ndi Machinga ndi Mangochi. Ndikonse kumene kungachitike vuto a President yakale Profesa Mutharika monga inu kholo la dziko okunyadirana machoti dadi zimene mwapanga apa zizaonetsa udadi. Mulungu akudalitseni a profesa apitirize kupatsani moyo wamphamvu ndi moyo wachisangalalo ndi zonse zimene muzikhumba pa moyo wanu Mulungu adzikupatsani. Chinthu chachiwiri ndithokoze Dr. Kondwani Nankhumwa, Dr. Dalitso Kabambe ndi ena onse a Dr. Gadama chifukwaso cha mtima wa chifundo umene mwaonetsa kukaona anthu andikuapasa zinthu zingapo zimene zikufunikira pa moyo wawo. Izi ndi zimene zimafunika. Ndiyamikire kwambiri Bon Kalindo, Redson Muno, Bere Banda ndi ena tonse amene timayankhulira ndi kumenyera ufulu chifukwa cha mphamvu imene mwaonetsa pa check cha 500,000 chimene chaperekedwa so far kuchokera ku gulu limene tilionetse zionetsero mdziko. Komanso ndiyamikire kwambiri chifukwa cha mfundo imene yachitika yolepheretsa mademo ndi nyengo imene feti kudutsayi. Izi ndi zimene zimafunika umunthu tikamakamba kuti nkhondo iyi tikumenyera it's not about munthu, it's about dziko lathu limene likuyendera. Ena nkudabwa kuti sindikuthokoza bwanji nduna zaboma, sindikuthokoza bwanji a president chakwera, sindinamvepo kuti apereka chani. Ndamva ndikuyankhula izi ndi zimene ine ndaona ni maso komanso ndi zimene ndikudziwa kuti zaperekedwa. So chimene ndikudziwa ine nchokuti nduna zaboma zapita ngati nduna zaboma osati angati anthu, chifukwa pali anthu ena amene mayina onse ndikuwadziwa ndilephera kwathu koza pali mayi ndayiwala dzina lawo afika umene kuphika zakudya kupereka zakudya zawo. We've got a list tikhaso tikubwera pano tili ndi anthu ochuluka oti si andale si sadziwikanso mdziko koma tili ndi report kuti abweretsa zinthu zawo za mthumba mwawo ndikudzapereka. For example, makosende citizens a Bon Kalindo a Redson Muno abweretsa ndalama za gulu zosonkhetsa kufikitsa pamalo kuti tikapereka zimene Malawi apereka. So that is not government's money. Komanso siningathokoze anthu amboma chifukwa the money that they will give there, it's ours. There is no point namba zikhale ng'oma atafusidwa fuso mwabweretsa chani olo bread mwabwe ayayi tiona ine ndangobwera kaye kudzapanga plan chanja. No, it doesn't work like that. Pamene pali mavuto you take your own things ndikubweretsa. Tikuyembekezeraso a Dr. Atupere Muluzi kuti akhala kufika sukumene kuti kuyembekezera akulu tithokozeso a Prophet Mbewe. Dr. Prophet Mbewe afika kumeneko ndikuthandizaso anthu. Izizi ndi zimene zikufunika. Izizi ndi zimene zikufunika kuti anthu athandizidwe mdziko muno amene ali pa mavuto siyana-siyana. Ife tikuthokoza kwambiri tikuyamika pa The Voice komanso pa concerned citizens for all. Ambuye adzikudalitsani azitumiki, ambuye adzikudalitsani azitsogoleri. Tikufunirani zabwino kwambiri osayiwalanso inu bambo Bire Banda amene muli limodzi ndi olemekezeka Bon Kalindo ndi Redson Muno ndi ena onse. Thokozeni kwambiri Comrade Banda chifukwa cha mtima wabwino kudzichepetsa kumeneku. Mulungu adzikuonani ndithu. Koposaposa tiyena amene tikutha kutero tipitirize. Nthokozeso Antanyiwa, Friends of Mtanyiwa kuchilimba uko anafika ndithu ndikuwapeza azimayi ndikuona kuti situation ili bwanji. Tiyeni tipitirizeni kuthandiza zinazi tipanga kutsogolo monga mwamva kale kuti ma demonstrations alipo koma sakuchitika mande chifukwa cha mmene zinthu zilili. Abale athu amwalira ambiri. Zina zikamachitika tidzingokumbukira mmene Farao adapangidwirira ndi Mulungu ku Genesis kuja. Ndi ambuye alemekezeke kwambiri. Tikhala tikubwerabe pano tiyeni tipitirize kuthandiza abale athu ovutika. Ambuye adalitse dziko lathu la Malawi ndi kuwayang'anira anthu onse
amene ali pa mavuto anamondo ameneyo. Zikomo.